Dyma un I ti, Joe. Diolch. Twm A dyma un I ti, Del. Dalwch yn ofalus, dalwch yn ofalus. So, y peth pwysig gyda'r trumpet yw'r gwefus, the lips. That's where all the action is with the trumpet. Felly, I ddechrau, beth am drial wneud y sŵn fel pa. Just gael pa. Gwedwch pa. Pa. A wedyn ni beth chi'n moyn yw, chi'n mynd... So mae fe bach fel poeri. Na fe, fel e. So wedyn ni chi'n rhoi'r mouthpiece gyda'r trumpet ar y ceg. Hey, oh! Oi! Felly, heddi ni'n mynd I ddysgu gobeithio fel I chwarae gwir harlech, men of harlech. Mae'r alaw yn mae'r cytgan. Ie, newn ni trio cael chi ar y trumpet I ware'r da. So I wneud hynna, mae eisiau chi gael y bus gyntaf lawr. Yna ni, fyna. A wedyn ni, so fydd y fy'n... Dylan wastad yn hoffi chwythu ei drwmped ei hun. Perffaith. Dewch chi drial eto, nes I wario hwnna. Ei, ni'n y bari hwns, Joe. Ie, bari hwns. Barod? 1, 2, 3, 4. Pryd mae'r gêm nesa, ie? Na, just dansio. Just dawnsio, ie.